ноёдууд, хүндэтэ манай барилдаашанууд! 9 дугаар Буддын ехэ наадан гэжэ байхадаа, Сагаан Тархи бурханиигаа баярлуулхын түлөө суглараад байнамнай. Мэдээжэ, манай Дамба-Даржа Заяев анханай хамба ламамнай байһан одоо ород гүрэнэй томо ноёдуудые, императорнуудые бултыень эхэ табижа, Сагаан Тархиин хубилгаан гэжэ нэрлэһэнэй дагуу 250 жэлэй дараа бидэ тэрэ хэрхэн тогтоолынь, хэлсэниинь, ухааниинь мартангүй хүртөөд ябажа байнамнай. Сегодня я хочу высказать слова глубокой благодарности нашей традиционной сангхе России за тот большой вклад в развитие физической культуры и спорта, в сохранение нашей национальной культуры, большой работы по патриотическому воспитанию молодёжи. Мүрысөөнэй ухааниинь гэхэдэ, энэ хэды зуун үхибүүд мүнөө энэ мүрысөөндэ хабаадажа байха дээрээ, нэгэ зариманиинь хожомынь томо болоод хэлэхэ: «Би Сагаан хаанай түлөө, сахюусанай түлөө барилдаа һэм. Хожомдоо би вот иимэ дорюун шадалтай, зоригтой ябанам», — гэжэ.